Persoalan pengelolaan ratik menjadi salah satu aspirasi utama warga dalam reses masa sidang kedua tahun 2026 anggota DPRD Banjarmasin matan fraksi Demokrat Edi Junaidi nang dilaksanakan di Jalan Skip Lama nomor 25C RT 38 RW 03, Kelurahan Teluk Dalam, Kecamatan Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Ahad 12 Juli 2026. Kita hidup ini sehat, jadi kita harus biasakan dengan membuang sampah mungkin pada tempatnya dan harus dipilah mana yang organik, mana yang non organik. Nanti dari Dinas Lingkungan Hidup yang akan menjelaskan lebih dalam lagi. Dalam dialog bersama wakil rakyat, warga menyampaikan dukungannya terhadap program pemilahan ratik organik wan anorganik nang tengah digencarkan pemerintah Kota Banjarmasin. Namun warga menilai keberhasilan program tersebut harus diimbangi dengan penyediaan sarana pendukung nang memadai. Rahmat, salah seorang warga, mengusulkan supaya Dinas Lingkungan Hidup menyediakan wadah penampungan ratik di setiap rumah. Lantaran kada seberataan warga memiliki kemampuan ekonomi gasan menukar wadah ratik terpisah sebagai sarana memilah ratik matan sumbernya. Dikhawatirkan tanpa dukungan fasilitas, program pemilahan ratik akan sulit diterapkan secara menyeluruh, lantaran sebagian warga masih membuang ratik dalam satu wadah. Kami sangat berterima kasih sekali kepada Lingkungan Hidup tadi masalah sampah ini atau terkait. Sepengetahuan kami bahwa dalam tahun ini telah dianggarkan oleh kota bahwa adanya semacam petugas yang memberikan apa, semacam apa, datang ke rumah masing-masing memberikan saran dan sebagainya untuk memilah sampah. Setelah kami amati, hal yang apa, memberikan petugas tidak akan berhasil dengan sendirinya kalau tidak dibarengi dengan adanya upaya yang pertama agar supaya di tiap-tiap rumah diberikan kantongan plastik minimal satu bungkus untuk memilah sampah. Jadi yang organik dan non organik. Kalau tidak, kita kan tidak merata masalah pendapatan itu. Ya dikasihlah, itu akan lebih berhasil daripada yang cuma memberikan penerangan dan sebagainya. Menanggapi aspirasi tersebut, anggota DPRD Banjarmasin Edi Junaidi wayah ditakoni sangat mengapresiasi tingginya kepedulian warga terhadap persoalan kebersihan lingkungan. Namun, permintaan penyediaan kantong plastik kada dapat dipenuhi lantaran bertentangan dengan kebijakan pemerintah nang wahini terus mengurangi penggunaan plastik sekali pakai demi menjaga kelestarian lingkungan. Meski demikian, usulan penyediaan tempat penampungan ratik dinilai sebagai masukan nang positif wan akan diteruskan pada Dinas Lingkungan Hidup Kota Banjarmasin untuk dipelajari lebih lanjut. Edi Junaidi menyatakan keberadaan wadah penampungan ratik nang memadai dapat membantu warga membiasakan pemilahan ratik mulai matan rumah, sekaligus mendukung upaya pemerintah mengurangi volume ratik nang berakhir di wadah pemrosesan akhir. Alhamdulillah, hari ini tanggal 12 Juli, hari Minggu. Ini adalah reses ulun masa sidang kedua tahun 2026. Untuk titik kedua, lokasinya di Jalan Skip Lama, RT 38, Kelurahan Teluk Dalam, Kecamatan Banjarmasin Tengah. Alhamdulillah, hari ini antusiasme warga, ulun banyak-banyak mengucapkan terima kasih atas kehadirannya, walaupun ini hari Minggu kan, tapi tetap semangat. Di antara aspirasi warga yang disampaikan tadi apa aja? Ya, yang masih jadi masalah, problema kita sama-sama tahu, yaitu masalah sampah. Dan ulun pun juga dapat pesan dari Pak Wali Kota, Pak Haji Yamin Aher, bahwa untuk mengedukasi warga konstituen ulun untuk memilah sampah dari rumah. Memang permasalahannya yang tadi kita temukan, pakai tempat apa dari rumah itu untuk ditampung, diberi apa, di tampungan berikutnya. Edi Junaidi menambahkan, selain didukung fasilitas nang memadai, keberhasilan pengelolaan ratik jua bergantung pada kesadaran warga dalam membangun budaya hidup barasih wan peduli lingkungan.